Hola, ¿qué tal amigos? Hoy venimos en una pesquita más. Acompáñenos en esta nueva aventura. Vamos a probar a ver si agarramos un par de mojarras ahí. Como pueden ver, el agua está bastante clara. Esperamos a Dios tener una muy buena captura. Bendiciones.
Hola, ¿qué tal amigos? Aquí vamos a concluir esta pesca. Espero se hayan disfrutado, que disfruten mucho el video. Como pueden ver, hoy Dios fue más que bueno con nosotros. Miren nada más qué tilapial. Bendito sea el Señor. Cayó bueno. Bendito Dios.